Nyob zoo na rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv los tsoom phooj ywg los tsoom nkauj muam sawv daws uas nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj hauv no. Los rau lub neej tam sim no ces kuj yog hais tias los rau nyub technology lawm xwb. Yog ntawd kuv yuav muab ib qho kev lam los ib qho kev paub me ntsis rau peb kom peb ho tau ceev faj rau peb tus kheej thiab. Vim rau qhov los rau tam sim no ces yog lub neej online nkaus lawm xwb. Yuav dab tsi los yuav haum xov tooj nkaus nkaus lawm xwb. Koj nyiam khoom twg ces koj mus tshawb hauv sau tsuag tsuag hauv ces tawm los ces yuav, xaj ces lawv xa tuaj xwb. Qhov no yog ib qho uas yooj yim, peb tsis tau mus tom tej hab, peb tsis tau caij tsheb mus deb deb li ntawd lawm. Peb nyiam yam twg ces peb sau tsuag tsuag hauv ces tawm los ces peb xaj ces peb xa nyiaj ces lawv xa khoom xwb. Tab sis kuv yuav los muab qho kev lam rau peb na yom, yuav muab qho kev lam rau peb. Ua ntej uas koj yuav los mus paub txog kev yuav khoom nyob rau hauv lub online hauv no, ua ntej koj yuav xa nyiaj rau ib tug tib neeg twg koj yuav tsum tiv toj nws kom zoo. Xav muab kev lam los rau ntawm peb cov niam cov txiv ne, cov niam cov txiv uas kuj tsis yog txhua txhua leej txhua tus thiab, tab sis mas nws yog ib xuas los ntawm uas cov niam cov txiv uas lawv muaj hnub nyoog li 50 xyoo 60 xyoo nce mus lawm es yog cov tsis tau muaj kam xwm xam na. Kuj tsis yog hais rau txhua txhua leej txhua tus, tab sis yog ib qho kev paub los yog tias yog ib qho kev kawm uas ua rau kom peb ceev faj xwb na yom. Vim rau qhov lub neej tam sim no mas lawv uas yuav lej na yom, kev yuav lej los yog tias xwb hmois tej no mas nws nrov thiab thoob plaws hauv lub teb chaws Nplog no li lawm na. Kuv ntseeg tau nws thoob plaws rau hauv lub teb chaws Nplog no li lawm, uas yuav lej mas nws tau nyiaj ntau heev na. Tab sis mas kuv xav kom nej yuav lej no ces nej pais yuav dua ib tuam ees xwb. Muaj ib txhia tam sim no nyob rau Facebook na yom, lawv pheej sau tias ua nyiaj tuaj tus npas ntxis no na, hnub no lej yuav tawm li no, kuv yog tus yuav khiv laj yuav lej ntawd rau nej, nej ua nyiaj li no rau kuv xwb, ces kuv xa tus lej ntawd tuaj rau nej yeej yuav tsum raug xwb xwb. Kuv paub vib thi yuav khiv laj cov lej ntawm no rau nej. Yog li ntawd ces qhov no muaj ib txhia cov niam cov txiv lawv tsis tau muaj kev kawm thiab lawv tsis tau paub, ces lawv cia li ua nyiaj mus na, cia li ua nyiaj mus rau cov uas tib neeg uas nws hais tias nws txawj khiv laj lej tias thib no yuav tawm li no, xuj no yuav tawm li no no na. Yog hais tias leej twg uas ho tsis tau muaj kev kawm tsis tau xwm xam txog dab no, es koj cia li mus ua nyiaj rau lawv cov ntawd no ces koj yeej yuav tsum poob nyiaj dawb dawb xwb xwb li na. Yog cas kuv thiaj li hais li no na? Vim rau qhov hais tias cov lej uas yuav tawm ntawd na yom, nws twb tsis yog tus uas yuav mus kam no tau na. Nws zoo li lub txiv qaum na, lub txiv qaum uas peb muab pov saum ntuj na es nws poob los xwb, es xyov nws yuav tig mus rau nws sab twg na, es cia li muaj ib tug tib neeg mus txawj khiv laj tias lub txiv qaum yuav poob los. Lawv cov nab vib thib nyas xaj, cov nab khuab khuab nrov nrov nyob rau txawv teb chaws lawv twb tsis muaj qhov rab peev xwm uas yuav khiv laj tau tias yus pov mus nws yuav poob los rau seem twg na, es nws yuav tawm rau tus lej twg na, es lawv cia li los hais li ntawd ces nej cia li ntseeg na, nej cia li ntseeg ces nej cia li ua nyiaj mus na, nej cia li ua nyiaj mus ces thaum lawv tau nej cov nyiaj na, ces lawv muab nej block kiag lawm xwb. Thiab tsis tas li ntawd los lawv xa kiag ib tug lej tuaj rau nej na. Piv txwv li yog hnub no kuv yog ib tug uas txawj khiv laj na, es kuv kom nej ua nyiaj tuaj rau kuv es kuv xa ib tug lej rau nej, es yog kuv yuav qhia tias tus lej ntawd yog kuv khiv laj tawm tias hnub no ces yuav tawm tus lej no na, ces koj yuav tus lej no yeej yuav tsum raug xwb xwb li. Kuv hais li no rau koj na, es koj twb ua nyiaj tuaj rau kuv lawm ces kuv sau kiag rau tus lej xa kiag rau koj, ib sim tawm tsis thwj ces tag. Koj yuav hais kom nws rov qab them koj cov nyiaj rov qab rau koj los nws twb xa tus lej uas koj xav tau ntawd tuaj rau koj lawm thiab ne. Thaum ntawd koj ua cas mus hais yaj mas. Yog li ntawd qhov no yog ib qho uas kev paub los yog ib qho uas kom peb ceev faj. Lub neej tam sim no nyob rau hauv lub online hauv no lawm xwb, kom koj nco ntsoov hais tias cov uas tseem tseem ceeb no ces kom koj nco ntsoov hais tias cov uas yuav lej no na, yuav lej no ces yog xuas dub xwb na, xuas dub yuav xwb. Yog tej tus uas koj ho npau suav zoo koj pog koj yawg ho muaj neeg los qhia rau koj no ces cia li mus yuav li ntawd xwb. Tsis tas kom uas yuav muaj ib tug tias, koj ua nyiaj rau npas ntxis no ces kuv xa rau koj na, es kuv qhia tus lej yuav tawm hnub no rau koj. Yog hais tias nws paub npaum ntawd na, nws yeej yuav ua ntej na, nws yeej tsis qhia rau koj kom koj ua nyiaj los rau nws na. Koj li nyiaj nyuam qhuav yog 10 tawm lab 30 lab xwb na, es yog tias nws paub lej rau tus uas yuav tawm na, es nws tau nyiaj nto twb lab lawm xwb na, es nws ho tsis xwm aum qhov nyiaj twb es nws ho los xwm aum koj qhov 30 lab 90 lab li ntawd. Qhov no yog ib qho uas rau peb yuav tsum khuam xav thiab. Kuv ntseeg tias peb cov uas me tub me nyuam uas nws tau kawm ntaub kawm ntawv, Tej zaum koj yeej paub qhov no zoo lawm, ho qhov kuv muab tham tso rau hauv Facebook hauv no los yog tso rau hauv YouTube no yog qhia rau cov niam cov txiv uas nws ho tsis tau muaj kev kawm, es nws ho tsis tau paub, nws ho nyob rau yav toj siab pab los yog nyob rau lub neej qub qub qab es nws ho tsis tau kawm ntaub kawm ntawv li ntawd, es nws thiaj li yog ib qho uas kev ceev faj rau lawv thiab. Yog li ntawd nyob rau lub neej pab cub npas tam sim no yog ib qho uas zoo kawg nkaus thiab tab sis yeej muaj ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd leej twg uas yog pom clip ntawm no lawm, nco ntsoov txhob hnov qab kuv like los yog kuv share pub rau kuv thiab, kom ho mus txog rau cov phooj ywg los yog cov niam cov txiv uas lawv ho tsis tau paub txog qhov ntawm no ces thiaj li yog ib txoj hauv kev uas ua rau kom yus tus kheej ho ceev faj thiab. Kev uas yus yuav xa nyiaj mus rau ib tug tib neeg twg yuav tsum paub thiab yuav tsum hu mus noog kom paub hais tias tus neeg ntawd nws yeej yog lub npe tiag tiag, nws yeej yog xeem tiag tiag, nws yeej nyob qhov no tiag tiag, nyob rau qhov no tiag tiag, kom yus paub tseeb tseeb lawm yus mam li xa nyiaj mus rau, yus thiaj li yuav tsis raug dag na. Yog li ntawd kuv vam tias tej zaum daim clip video no kuj tsis muaj nuj nqes rau peb txhua txhua leej txhua tus, tab sis tej zaum yuav muaj nuj nqes rau cov uas ho tseem tsis tau paub, ces yog ib qho uas kev ceev faj los rau ntawm yus tus kheej thiab. Yog li ntawd los sib ntsib li no xwb, kawg no txhob hnov qab nias subscribe rau kuv thiab, ua tsaug ntau.